Kalau lagi puasa gini yang paling ditunggu apa sih? Takjil. Dan takjil paling enak itu makanan manis, gorengan, dan minuman dingin, bener nggak? Tapi kalau makanan kita nggak dijaga, terus bikin kering tenggorokan dan akhirnya lama-lama bisa jadi batuk. Tapi sekarang aku udah nggak khawatir karena aku udah sedia Herbakov. Sebelum buka, aku mampir dulu ke Alfamart untuk beli Herbakov original yang 60 ml. Kenapa harus Herbakov? Karena Herbakov itu memiliki double action yang bisa bantu redakan batuk dan legakan tenggorokan. Yang pastinya lebih aman karena terbuat dari obat herbal, 4 kandungan herbal, mahkota dewa, daun saga, jahe gajah, dan legundi. Yang pastinya nggak bikin ngantuk. Dikocok dulu sebelum minum, diminum 15 ml saat berbuka dan saat sahur. Rasanya tuh enak, lega, dan gak bikin ngantuk. Kalian bisa beli juga di Alfamart, Alfamidi, Watson, dan apotek terdekat. Herbakov, obat batuk herbal orang sibuk.